Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sejahtera dan salam Malaysia Manen. Nama saya Muhammad Haras Zafran dari Sekolah Kebangsaan Patau-Patau. Layar dikembang menuju muara, angin bertiup dari samudra. Warisan gemilang jangan lupa menjadi pedoman sepanjang masa. Hadirin yang saya hormati sekalian, pernahkah kita berpikir andai satu hari nanti kita terpaksa memilih antara sahabat yang paling kita sayangi dengan seorang pemimpin yang paling kita hormati? Siapakah yang akan kita pilih? Persoalan ini yang membuatkan saya tertarik untuk membaca sebuah karya agung bangsa Melayu yang berjudul Hikayat Hang Tuah. Buku ini diterbitkan oleh Dewan Bahasa dan Pustaka, dikaji dan diperkenalkan oleh Kasim Ahmad, serta pengenalan tambahan oleh Noria Muhammad dengan harga Rp50. Buku ini merupakan khazanah ilmu yang sangat bernilai karena menghimpunkan warisan sastra Melayu yang diwarisi turun-temurun sejak ratusan tahun dahulu. Hadirin sekalian, melalui naskah ini saya dibawa mengembara ke zaman kegemilangan Kesultanan Melayu Melaka. Kisah ini mengisahkan seorang pemuda dari Sungai Dujung Melaka yang bernama Hang Tuah bersama 4 orang sahabat karibnya, yaitu Hang Jebat, Hang Kasturi, Hang Lekit, dan Hang Likiu. Mereka membesar sebagai pemuda yang gagah, bijaksana, dan mahir dalam ilmu persilatan. Keberanian mereka itu akhirnya menarik perhatian Bendahara dan Sultan Melaka. Sejak saat itu, nama Hang Tuah mula dikenali sebagai seorang laksamana yang disegani, bukan sahaja di Melaka, malah hingga ke negeri-negeri luar. Namun kehidupan seorang wira tidak selalunya indah. Kejayaan Hang Tuah telah menimbulkan rasa iri hati dalam kalangan pembesar istana. Fitnah mula disebarkan. Akhirnya Sultan mempercayai tuduhan tersebut dan menjatuhkan hukuman bunuh terhadap Hang Tuah. Bayangkan, setelah bertahun-tahun mempertaruhkan nyawa demi keamanan negeri, setelah berkorban demi mempertahankan maruah bangsa, akhirnya seorang pahlawan yang setia dijatuhkan hanya karena fitnah. Mendengar berita itu, Hang Jebat bangkit menentang istana karena tidak sanggup melihat sahabatnya dianiaya. Disinilah bermulanya konflik paling terkenal dalam sejarah kesusastraan Melayu. Persahabatan bertukar menjadi pertentangan, kasih sayang bertukar menjadi peperangan, dan kesetiaan diuji sehingga penghujung nyawa. Namun sebenarnya Hang Tuah tidak dibunuh. Bendahara telah menyembunyikannya. Apabila Sultan mengetahui perkara tersebut, Hang Tuah dipanggil semula untuk menumpaskan Hang Jebat. Pertarungan antara dua sahabat itu berlangsung selama beberapa hari dan menjadi simbol pertemuan antara kesetiaan kepada pemerintah dan keadilan terhadap sahabat. Akhirnya Hang Jebat tewas di tangan Hang Tuah. Hadirin yang saya hormati, walaupun Hang Tuah memperoleh kemenangan itu bukanlah sesuatu yang menggembirakan. Beliau telah kehilangan seorang sahabat yang pernah berjuang bersama-sama sejak kecil. Tema yang diketengahkan dalam hikayat ini ialah kesetiaan kepada raja dan negara. Selain itu, karya agung ini turut menonjolkan nilai keberanian, amanah, kebijaksanaan, dan akhlak yang mulia. Apakah impak yang saya peroleh setelah membaca buku ini? Saya belajar bahwa fitnah boleh menghancurkan kehidupan seseorang jika kita tidak berhati-hati. Saya juga belajar bahwa kejayaan tidak hanya melalui kekuatan fisikal semata-mata, tapi juga melalui ilmu, kebijaksanaan, dan akhlak yang mulia. Hadirin sekalian, mengapa Anda juga perlu membaca buku ini? Karena Hikayat Hang Tuah bukan sekadar cerita lama yang tersimpan di rak perpustakaan. Sebaliknya, ia merupakan cerminan identiti dan jati diri bangsa Melayu. Ia mengajar kita tentang keberanian ketika menghadapi cabaran dan kesetiaan ketika diuji, dan pengorbanan demi mempertahankan maruah bangsa. Akhir kata, Hang Tuah mungkin sekadar watak dalam sebuah hikayat, namun nilai yang dibawanya tetap hidup merentasi zaman. Selagi keberanian dihormati, selagi kesetiaan dijunjung, lagi
Marwah bangsa dipertahankan, selagi itulah nama Hang Tuah akan terus terpahat dalam ingatan generasi demi generasi. Bak kata keramat yang sentiasa membangkitkan semangat bangsa, takkan Melayu hilang dunia. Sekian, terima kasih.